desde chico enfrentando problemas, siempre para adelante, lo mío no la quedan. Acá todos te avisan cuando llega la sirena, porque sabe que el cana nadie le tiene pena. 5 contra 5 en un tal playón, donde se le pega el que se hace el bocón, donde el que no se animaba a nada ahora es un ladrón, y el que se animaba tanto está borracho en cualquier callejón. Para ir a la farmacia los guachos se perfuman, ya no tiran caños, ahora se los fuman. Acá los pibes ya no resta, ahora siempre suman, saben su destino desde la cuna. Salimos con el Juli en el 28 a explorar la zona, pa' ver si conseguimos un poco de esa droga. Yo no soy el de que las vende, soy del que la toma. Ando activo 24/7, ojo abierto a toda hora. Hay días en los que estoy tranquilo, relajado. Me encanta fumar con el clima despejado. Han tirado un par de barras que no me han asombrado, mientras yo estaba en un par de barras todo mareado. Piensan que no soy calle por cómo me he visto, o por las palabras que uso en mis escritos. Que le rece a Cristo que yo estoy haciendo esto. Por eso todo lo cuento que me acuerdo, cuando me juntaba a rapper con los míos, ya ni eso. Ahora vivo drogado y con miedo a terminar preso. Nosotros buscamos la plata como el ratón al queso. No era muy lindo pero qué importaba eso, solo me gustaban sus labios gruesos. Por eso ahora ya ni rezo, no confío ni en esos que dicen que van a tirarme. Por eso ahora quiero levantarme. Fumo mucho para tratar de calmarme. No entienden nada de lo que viene a contarle este rapero que ahora está en el gueto haciendo cosas y misterios completos. Hey, sigo con lo mismo de siempre haciendo lo que queremos. Me levanto y fumo el porro que quedó en el cenicero. Todos saben que el estilo lo tenemos y que lo único que importa acá es el dinero. Pero que van a venir a contarme todo eso, ¿qué pueden hacer de esto? No lo creo. Acá creemos que la suerte corre por cada uno y que no se metan con ninguno, porque los disparos sueltan de acá. Porque nadie puede frenarme cuando voy por acá, porque todo el estilo que quieren demostrar no les sirve en este lugar. Hey, nadie sabe lo que prometemos. Hey, nadie sabe las cosas que nos hicieron. Hey, nadie sabe cuánto queda en el cenicero, pero todos saben que le explicamos lo cierto. Y por eso es cierto aunque suene vulgar, por eso raperos me quieren tirar, por eso estoy calmado acá, por eso me terminé de drogar.